Бейсен, бейк болмыз. Осындай тақырыппен Алматыда еліміздің мәдениет қайраткері, Қазақстан журналистер одағы сыйлығының иегері Бейсен Құранбектің өмірі мен шығармашылығына арналған көрме ашылды. Шараның өтуіне Алматы қаласы музейлер бірлестігі ұйытқы болды. Көрмеге журналистің фото суреттері, жеке заттары, спортта жеткен жетістіктерінің айғағы, кубоктар мен дипломдар қойылды. Бейсен туралы бірнеше кітап жарық көрді. 2020 жылдан бері жас тілшілерді қолдау, ынталандыру мақсатында тағайындалған Бейсен Құранбек атындағы жігер сыйлығы беріліп келеді. Өзі қызмет еткен Талдықорғандағы журналистер үйіне есімі берілген. Көрме екі аптаға жалғасады.